Nā tērā tētahi pōhi i pātai rā i te pātai me pēhea te whakawā i ngā tāngata hauā ka eke ki te atamira a Tāne Rore a Hine Te Rēhia i te taha tonu o ngā kapa e wawata nei kia haere rātou ki Te Matatini. Ko te whakautu ki taua pātai, ko te riri o te hapori haka i te kaha rorirori o taua pātai rā. Ko Kiri Ngāua Cassidy a te manukura tāne o te kapa o Rukutia te aronga matua o taua pōhi. Kei a Shakayla Andrews Alapaki tēnei pūrongo. He hākari kai te haere, he kaihau kai e! I a au e pānui ana i ērā momo kōrero, ko te āhuatanga tuatahi ka puta i a au ko te kata. Kāre au mō te tino pāmamae i ērā kōrero. I te aro kē au ki, ki taku kapa, i whakaae ahau ki te whakapāha a Te Teira. E mihi ana ki, ki te whakaaro rā, ki te whakapāha mai ki a au. He tangata noiho tātou katoa. Ka hara, ka hapa, ka hē tātou katoa. It's not our thinking, it never has been our way of thinking. This is a different way of thinking that's taken years and generations to change. For me, it's not acceptable to talk in that manner about any of our performers on the Waitaha stage. E te ika mahi tangata! Kua roa mātou o te hunga hauā, o te iwi hauā, e rongo ana, e kite ana, e wheako ana i tēnei āhuatanga. Ehara i te mea kotahi noa iho te tangata e kuare ana te ao o te tangata hauā. He tukitukihanga o ngā whakaaro whakataetae ki ngā whakaaro ki te tangata, ki te ahurea, ki te kapa haka, ki ngā mahi a ō tātou tīpuna. Nō reira, kāore ahau ake nei i te, i te mau ā-hara ki ngā kupu e aro mai nei ki te tangata, engari ko tāku he, he whakatuwhera pea i te tatau. E noho tahi ai tātou, e ako tahi ai tātou, me pēhea te manaaki i te wairua o te tangata i a tātou e kōrero ana mō ēnei āhuatanga. I've known Kiri Ngoa since he was a little baby and so I've watched him grow up around that loving support of his whānau, his, of his parents of course, his whānau, his iwi. his hapu and his whole community. He carries himself with mana and integrity. The same for our tūhono whānau. That's what it's all about. That's what we want to encourage and and blossom within Waitaha. We want everybody who wants to participate, who can participate, and who belongs to a, an affiliated group of Waitaha to be able to stand on our atamira at our regionals. Kei te pāmamae tonu taku kapa, kei te pāmamae tonu taku iwi. Ehara i te mea mā te kupu noiho tērā e ea ai. E whakaaro nui ana ki ōna iwi, e noho pāmamae hoki ana, e whakapāha mai ana ki a au. Kāore ahau i te pīrangi ki te takatakahī i tō koutou mana. Kei te pīrangi ahau kia noho ai tēnei wheako hei wheako e ako ai tātou katoa. Ka taea e au ngā mahi e taea ana e au, engari Tē taea e au te whakahaere, te whakahau i te motu whānui. Ā, nō reira, ko tāku noiho he mihi, he mihi, he mihi. Anei rā te ngākau whakaiti e mihi nei ki a koutou, ki a tātou katoa.